little nuns, French classic made from choux pastry. I've never eaten a nun before. Os da chi fel fi a Sue erioed wedi bita nun o blaen, da chi mewn look. Heddiw, da ni am wneud choux buns. Efo'r cynhwysion da ni actually efo, mae bob dim wedi cymysgu'n barod yn y sosban. I hwnna da ni wedyn amadio y blawd, a wedyn roed y wyau i fewn. Gynta da ni am roed y sosban ar y gwres. Unwaith mae'r menyn di meddalu, taflwch y blawd sydd i fewn, waldiwch os da chi isio, jyst gnewch siŵr bod y blawd i gyd wedi cael ei incorporatio fewn i'r dŵr. Da chi'n isio clumps ar ôl. Gnewch siŵr bod chi'n gwneud hyn off y gwres. Fel arall, da chi'n rhedeg y risg o gwcio'r hana o'r blawd, lle bo byd serich dal yn aros yn ro. Ond unwaith chi'n hapus bod bob ddim wedi cael ei mixio fewn, dwi'n hapus. Nôl efo ar y gwres wedyn. A ffwrwch chi. Jyst gwneswch o fyny 75 neu 77 degrees-ish. Hwn di'r tymheredd mae'r starches yn y blawd am ddechrau gelatineiddio a creu past neis, yn union fatha ydych chi'n gweld yma. So, off y gwres efo. Mwy o wyddoniaeth. Os ydych chi'n adio'r wyan syth i fewn wan, mae'r ovalbumin yn yr wy yn mynd i ddechrau cydlo neu ceilo, fel dwi'n newydd ddysgu. So, unwaith ydych chi wedi penderfynu ar sut yn union ydych chi'n mynd i oeri'r past i 60 gradd, gewch chi ddechrau adio'r wya. Just un ar y tro, neith y job. A erbyn y trydydd wy, fi gennych chi rhywbeth sy'n edrych fel hyn. Gan rhywbeth mwy o bas na toes. Eto, bus to the rescue, foolproof test. Di'r twll ddim yn cael, a mae'r pic yn aros fyny. Mae'n barod i fynd. Efo papur lawr ar y baking sheet, mae'r bag yn barod i lenwi efo'r choux pastry. Obviously, fel ydych chi weld, wedi managio cael nwylo ar bag posh. Fabric neis i paipio choux buns fi. Mwy o fes na mae o'n wedd, really. Dwi'n heitio llnau'r pethau yma, so well i mi just taflu yn bob dydd. Ond, yn yr enghraifft penodol yma, mae rhaid i ni allu paipio trwy nozzle. Felly, dwi am iwsio'r nozzle seran yma. Mae'r seran o bod chdi'n gallu maximeiddio arwynebedd y choux buns. Unwaith maen nhw'n mynd fewn i'r ffwrn, mae aer sy'n hitio nhw yn cael yr effaith gorau posib am bod chdi di maximeisio yr arwynebedd efo'r tip seran yma. So, mwy o ddanadd sgyn ti agorad, basically. Unwaith maen nhw wedi peipio allan efo chi, pat lawr unrhyw peaks da chi ddim isio efo bus lib a fewn i'r ffwrn efo. 180 gradd am hanner awr, fydden nhw'n ffain. Y gobaith ydy bod y tu allan yn caledu cyn bod y pastry'n cael amser i gracio. So, allan â nhw ar ffwrn ar ôl hanner awr rwan. Cyn iddyn nhw oeri, ti'n angen rhoi stab bach i bob un ar y gwylod i adael y stem allan. Fel arall, ti'n rhedeg o risg o jyst gael mwsh yn lle cracan crisp neis efo gwagle yn y canol. Gadewch nhw oeri wedyn, gadewch y stem mynd, ond unwaith mae'n di oeri, maen nhw'n barod i peipio efo, be bynnag ydych chi eisiau rili, cream, cwstad, ganache, na bob math o bethau fedrwch chi lenwi nhw efo. Ond, cofiwch, iawn, be bynnag ydych chi'n neud a be bynnag ydych chi di ddewis. Llenwi'r diawlad na to the point of bursting, iawn. Sa neb yn mynd fewn i fita Eclairs yn meddwl, dwi fancy bach o choux pastry heddiw. Na, dwi'n fewn i Eclairs yn meddwl, dwi isio excuse i fita tynnall o cream a chocolate. O, dwi'n gwybod na i neu brynu Eclairs. Fel y siampla gen fi ddau math o filling ar un fi. Cream puffs, efo just whipped cream a bach o icing sugar ar y top nhw. Peidiwch ag anghofio'r icing sugar os ydych chi yn mynd ffordd ma, fydd mae o'n neith ar waniath. A yn y gornol arall, mae gen ni custard Eclairs. Llawn crem angles, neu cwstad i ni yma dde, ddim bloody Ffrancwyr da ni. Bach o chocolate ar y top. Ond fel y gwyddonwyr da da ni am wneud werthusiad wrth gwrs. O'r ei fi, dyn nhw ddim yn berffaith. Ond dim ond bad, mae yna lliw dan yn nhw. Mae nhw wedi pwffio fyny'n dda, sy'n golygu bod yr tymheredd y ffwrn yn digon da. Bod y blawd, da ni wedi defnyddio, yn digon creu. Obviously, efo'r cracks dwi'n amma, mae sharp nozzle o y bai yma mewn trial arall, so ni mwy na thebyg jyst angen mwy o ddannedd ar y peth. So dyna ni, choux buns, i chi gael llenwi to your heart content. O be, dwi wedi gwneud fideo crem angles yn barod. A chi handi de, chi'n mynd i watcha hwnna wan os da chi isio. Anyway, gethyn dwi, diolch am watchad, a welai chi tro nesaf.